Selâm aleyküm dostlar! Bugün men öyle eserni oqup başlacam ki, balaban bir eserni ve onı qısım-qısım taqdim etmege tırışırım ve imkânlarğa köre onı parça-parça oqumağa tırışırım ve taqdim etmege tırışırım. Bu öyle eser ki, men belesem, onı er bir qırımtatarı mıtlaq oqumaq kerektir, bu bu esernen tanış olmaq kerektir. Bu eser Qırımdan uzaq yerlerde yazılğan ve bu eserni, men belesem, zemane yigirminci asırnıñ yazıcılarımızdan eñ böyle bir parlaq bir edibimiz Cınğız Dağcı yazğandır ve men bu eserni Yıldız jurnalında basılğan variantını oqucam. Bu eserni Yıldız içün Yunus Qandım azırlağan edi. Ekisi de endi rahmetli, em Cınğız Dağcı, em Yunus ağa. Ve bu, men bilesem, böyle em büyük, em pek emiyetli eserdir ve, ebet, oquyıcılar ve sizlernen men bu esernen çoqtan berli paylaşmağa ister edim. İşte, elimden kelgenini yapmağa tırışırım. Ve Yıldızda o, 1992 senede basılıp başlağan edi, beşinci, altınıncı san, beşinci, altıncı sanda. Ve mında kiriş sözü bar, Cınğız Dağcınıñ Qırımnı içimde taşıyım degen maqale bar ve Yunus Qandımnıñ da mında kiriş sözleri bar. Cınğız Dağcınıñ ana topraqqa ilk ayaq basqan qırımtatar oquyıcısınıñ diqqatına avale etilgen ilk bismillânen aldımızğa çıqqan eseri Olar da insan edi romanı. Böyleliknen tek Cınğız Dağcınıñ icadında, ayatında degil, bütün qırımtatar edebiyatında yañı bir saife, Cınğız Dağcınıñ romanlarınıñ Vatanğa qaytuv saifesi açıla, dep yaza kiriş sözünde Yunus Qandım. Cınğız Dağcı, Olar da insan edi. Rahmetli Ziya Osman Sabanıñ hatırasına. Birinci qısım. Aydı, Maçik, aydı. Çuf, çuf, şimdi yolnıñ ortasında taqattan kesilme. Ortalıq qararmadan evge barıp yetsek, saña aferinler aytacam. Yarın saba çobanğa da ketmeyceksiñ. Yemin de başıñnıñ ucuñda, suvuñ da. Hanımlar kibi yat, aşa, qızım. Aydı, Maçik, aydı, sen artıq qıymetlendiñ. Şaqamı ya, rum buğası qarnına tanaçıq qoydı. Sen artıq ekilendiñ. Alla bere de, yavruñ babasına benzese. Cemi etrafnıñ köylüleri sığırlarnı Rum köyüne yeteklemek yerine bizim ahırğa ketirsinler. Seniñ yavruñ köy sığırlarınıñ qarınlarını, menim de cebimni şişirtsin. Aydı, Maçik, aydı, qızım, çuf, çuf. Rumnıñ dört buğası bar, amma rumnıñ qafası. Nesini aytasıñ ya, kâfirler ayvannıñ o yerinden de para çıqarırlar. Özüne saray kibi bir ev qurdı. Paranı qaydan aldı dep sorasañ, aytayım saña, buğadan. Buğadan, vesselâm. Sen ise tütün yapraqları arasında terle, oğlum, terle. Tarladan, bağdan kelgen paranıñ lezeti başqadır, başqa. Talıp, boldurıp, setke uzanğanıñnen mal-mahsulıñnı tüşünesiñ, közleriñniñ aldına tarlañnı, bağıñnı, bostanıñnı ketiresiñ. Toprağıñ olmasa neni ketireceksiñ? Buğanıñ quyruğını! Tüf, Bekir, bu abdalnıñ arcıdır, saña yaraşmaz. Aydı, Maçik, aydı, aydı, qızım. Qaranlıq basmazdan evel evge barıp yeteyik. Aydı, çuf, çuf. Rum köyü evleriniñ qırmızı teneke damları şosseniñ üstünde amfiteatr kibi qat-qat olıp dağlarğa doğru yükselgen yeşil bağlarnıñ artında çoqtan qalıp ketken edi. Şosseniñ sağ tarafında da biri-birinden taş divarlarnen ayırılğan uzun yolaq kibi bağlar qocaman basamaqlar kibi ta Qara deñizniñ balq-balq etip parıldağan suvlarına qadar ene edi. Kök yüksek ve mavı edi. Küneş tamam Romanqoşnıñ üstünde tura, parlaq ışıqları Ğurzufnıñ sakin suvlarında qaltıray, aşağıda kimsesiz evlerni, çıplaq töpelerni, teren derelerni, uçurımlarnı, yeşil bağlarnı, tütün tarlalarını, bağçalarnı, çayırlarnı, quru dereler içinde parıldağan ince suv sıcımlarını yıltırata edi. Bekir şossede sığırnı yorultmamaq içün, onıñ artından ağır adımlarnen adımlap köyüne qayta edi. Bir-eki saatte bir uzaqtan yolnıñ toz-dumanını qoparıp şosseni tamam ile örtken tereklerniñ astından bir avtomobil körüne edi. O vaqıt Bekir sığırnı yolnıñ kenarına çeke, avtomobilni sabırnen bekley, sığır avtomobilden qorqmasın dep onıñ boynuna sarıla, başını sıypalay, qulağına tatlı sözler ayta. Qorqma, qızım, qorqma, dey. Yarın seni çobanğa yollamaycağım, saña Ayşe muqayt olacaq. Qorqma, mayçıq, qorqma. Avtomobil keçip kete, peşinden avağa köterilgen toz-duman yavaş-yavaş inceleşe, şosseniñ kenarında taş dıvardan sarqaq kiyik yüzümlerge, incir yapraqlarına bir tütün örtüsi kibi ene edi. Tütün vaqtı edi. Köylüler Qızıltaşnıñ tütün tarlalarında ediler. Bekirniñ közüne kimse ilişmey edi. Bekir Gurzufnıñ üstündeki Memişniñ bayırına çıqtı. Köyü bu yerden daa dört kilometr avlaqta qala edi. Amma tirsekten keçkeninen artıq özüni köyünde is etti. Ayuvdağnen yaylâ arasındaki keniş keçitten serin ruzgâr esmege başladı. Bekir şosseniñ kenarına qadar ketti, sığırnı taş divardan sarqqan incir dalına bağladı, özü de divar yanında yatqan taşqa çökti. Keçitten esken hoş serinlikni içine toldurmaq ister kibi, kölmeginiñ dögmelerini çezdi, qaverenki qozu terisinden tikilgen qalpağını artqa attı. Solda yükselgen dağlarnıñ sırtındaki yaylalarğa, Ayuvdağnıñ eteklerine, Qara deñizniñ suküt yalılarına bir köz taşladı. İçindeki bütün duyğularını tilge ketirmek ister kibi, Mubarek topraqlar, mubarek topraqlar, dedi. Qırımnıñ bu yeri çoq güzel edi. Solda dağlarnıñ üstünde yaylâ, tavlı bir atnıñ sırtı kibi temiz ve parlaq edi. Aşağıda, köy artında tütün tarlalarına qadar engen qoyu yeşil, cansız çamlıqlar, qadife parçalarınen örtülgen dağlarnıñ terisi üzülgen ayvan eti renkindeki çıplaq yerleri ışıqlar astında yana edi. Daa aşağıda uçurımları al, beyaz, qırmızı renklerge bürüngen Kelin-Qaya ile ondan epeyce avlaqta qurşun renki, qış-yaz iç deñişmegen Top-Qaya bir-birlerine baqaraq ses-soluqsız dertlerini aytışa edi. Top-Qayanıñ derdi Kelin-Qayanıñkine baqqanda daa büyük, daa teren kibi edi. Kökniñ kim bilsin neresinden qopqan bir bulut parçası er aqşam kelir, Topqayanı sarar edi. Esken ruzgârlar Topqayağa çıqmaz, onıñ sukünetini bozmaz ediler. Ruzgârlar tek Ayudağnen yaylalarnıñ arasındaki keçitten keçer, Qızıl Taşnıñ bağçalarındaki alma, armut, qaysı, şeftali, hurma tereklerini, tütün tarlalarındaki sıralarnı tarar, er yerden bir lezet, bir hoş qoqu alaraq Romanqoşnıñ eteklerine ketip yatar ediler. Bekir hayli vaqıtqace oturdı, hoş qoqulı ruzgârdan salqınlandı, bir tütün sardı. Çoq uzaqlarda, yeşil tütün tarlaları içinde başlarında qırmızı, beyaz, sarı yavluqlarını bağlap çalışqan qızlarğa baqtı. Soñra yerinden turıp, incir dalından sığırnıñ yipini çezdi, yolcu yoluna yaraşır dep, kene yolunı devam ettirdi. Kene Rumnıñ buğasını hatırladı, Rumnıñ evini köz aldına ketirdi, Sığırnıñ balası erkek olsa yahşımı, yoqsa ırğaçı olsamı? dep tüşüncege daldı. Bütün barlığınen toprağına bağlı olğan Bekir Rumnıñ topraqsız-bağsız bir qaç buğa ile zengin olğanına şaşa edi. Rumnıñ buğası da buğa daa, dey, kendi sığırı da buğa ketirmesini istey edi. Ayvan bazıda yolnıñ ortasında toqtap, cam kibi sönük közlerinen Bekirge baqa edi. Bekir ayvannıñ boynunı-başını ohşay, Aydı, Maçik, seni evge alıp barayım, aydı, diyerek, sığırını yetekley edi. Buğa ketirseñ, boyuna boyuncaqlar taqacağım, çobanğa da yollamaycağım, özüm baqacağım. Aydı, qızım, bizim Esma qarı da seni körgeninen sevinir. Aydı, Maçik, çuf-çuf. Yavruñ rumnıñ buğası kibi buğa olsun. Köylüler sığırlarını rum köyüne alıp barmaq yerine bizim ahırğa ketirsinler. Yavruñ köy sığırlarınıñ qarınlarını şişirtsin, menim de cebimni. Amma Allanıñ işine qarışmaq olmaz. Buğa dersiñ sığır çıqar. İç de bilinmez. On beş sene evelsi oğlan olsun diye can atar edim. Soñunda ne oldı? Qız oldı. Qabaat kimde? Ne mende, ne de Esmada. Allanıñ istegi qız emiş, qız çıqtı. Eh, lâçare, aydı Maçik, aydı qızım, çuf-çuf. Oğlan olsun, qız olsun, el-ayağı tüz olsun. Rum buğadan zengin oldı diye Allağa maña da buğa ber dep emir etip olamazsıñ ya. Aydı Maçik, aydı qızım. Köyniñ yuqarısında ilk tütün aranları köründi. Aranlarğa uzanğan, eki tarafı da taş dıvarnen sarılı çalı-çırpılarnen örtüli yollarda qocaman sepetler taşığan eşeklerniñ, atlarnıñ artlarından saipleri kele. Bazıları sallana-sallana aranlarğa keteler, bazıları da aranlardan çıqıp, yeşil tütün tarlalarına eneler. İşlerniñ tamam qızğan çağı edi. Demet vaqtında olğanı kibi aranlarda tütün yapraqlarına yip keçirgen qadınlarnıñ, qızlarnıñ, tahta aranlarını bağlağan yaşlarnıñ, ihtiyarlarnıñ türküleri o qadarlıq eşitilmey edi.